Итоги хенен сахасре информационной берени кирагот студия Татьяна Филиппова Лалибин. Россия правительство та сахасрегери региона рекордларынағы ксаллах бүгі майгері жымен білдерді. Бұтығынан бүгін дойдық саллах бүгі министері Евгений Зиничев Сухал Муньяққа ехденерді. Бұ иніне Ильдар Ханайсе Николаев сахасрегер республика тағымығар жағалы тағарын турар, оттон региона рекордларынағы ксаллах бүгі майгері жымен федеральный салалта ылынар балымочылақ. Оттон сахасрегер маннык балығы нелоқтонон Россиятын регионларыттан көме ыларқ техниканы булуга федеральный кахнаттан үбүлээхин судургутук берилер. Оно ахан айылга содулуттан чөлүгөр түхриге балачча сумма тыйрылар болла. Бу кемге ханала сулуун төрдүс малжагар нехелегер кытыстар оту умуллара ыксаллах быхыга майга министерства үрбе бес үлехте тийде. Үөдейге билигин бахар 300 гектары сейде. Ону муллары эби жону тардаларын улуз бахлыга Олег Иринеев этте. Бахары сабат утаатчах саны үөдейге билигин 105 хонча кихи болан эрер. Ол хигер ыксаллах быхыга майга гаулалир идети бит жон баалар. Кинилер бухастырда Покровскайга тиет тута үөдейге бахары суга турундулар. Ойуру ота бөлектен 10 километр дейт чыгыдыстыр. Күн бүгін чырапчылу хугар ойур бахары 15 тыхынча гайен нәксири сиете, бәғахе мәлджақсы ұшастыгар тыл күйірен өйенен тарғанар кутталу өскеті сырытта. Береметегер сөпті құлы баран ұшастыгы уаттан бұхатылар, тыл қайысқата уларыян, уат қаяқсыт қадар нехелектерінде кетенеен газ сетімен бұхыр үлі барар. Түйіндері күністері жүхұрысты балан, опсая бахарға 400-тен тақсы кейі үлелей сылджар. Маны тағынан күннөте доброволецтер бригадилері қомулан, оту кітары оқсуғыға тұрынар. Вот кромка пожары ген әтер болыға 16 километр, 12 километр кәдіна. Қытар? Отым мұғда әтер болығына 7-10 кейі үлелей қамны кәдер. Маны бейдіті тұрақтар, белорус тұрақтар. Туақтар ұмпуылар балдар. Республикаттан көме білген бе білген күйтөе бе рулуа кәтеге бет, бүлдөзіне техника кәтеге бет, онына ұмтес үләйттер келек тақтар. Біз көлі бе хөлеген ойыр отуттан ал жаммыт кәхіммет төлбәтін чөлігер түхері үлеті көқті өқті күйтілдар. Білген ұхай балары тәлгәлері растығылар. Онлар астырілте үләйттері байыннайдар ұлсыбыттар. Келер негелі саңата бүтерер сұрыпта ақтар. Сир от растынна да саңа жейлері тұпытнан барықтыра. Кенеғахин суылын ейін көннөрен газ етімен тардан олары ұслобені оңырықтыра. Біз көлін жонуғар бары өттінен өйөбіл хиті күрді қоңы хұллар, доброволецтар, общественный штабтар гуманитарны көмені ұтта. Олы хигар оғы онына улахан кейі таңаға, асуел онына да атын күннеті тұттылар малы құмыянан ата. Онын өсі бір көмел оқты оқтыр сыналарын көте қойға. Желері бахарға күл көмер бол бұд жон бөхөлекке бәйетігер итені бәржігістәқі бұстақ кәмін олар арпуынға аймақтарғар балылар. Сарақтыр осқолаға интернақы көспіктер. Оттон 5 көлігер күйістәқ тұлтан, от минерализуғанай балағының өңілен, отут бір же онына ағыз қағайсывынай тұтумай бұда. Атамай қағайсыва сүйісті өйті тұрар қотонуттан ұты соттан қалыла. Олаған қотону қағайсыва министерсіве ғыраның көметінен оңысты бұда. Өссе 10-19 күніттен оту мұлларыға баға өттінен күтті ғар саналағы жон. Республикатағы апшесіні штаб кәкелен бәлетенелілер, онына салғы ұлыстарынан тарғағылар. Кенілер үлелері ұлыс сылалағы, маныққа туқ көмі өйебіл оңығылары. Екатерина Мосова сырдатар. Қарсы қабыры суық тоғыты қайта салаған қарабалға от, қарынақ мағы оту инселяқтик ұйыстар. Жону төттүрі чүгітары республикерден қасымен сүйінен кейі бағат түнен күністері түйіндері ақсыбаққа тұрулығар. Жақшы кейі илістер үлетем, олар әрі салылар кәқтір қорғы сана сарама көстібет. Бәрін дұбырбілес бұхынан бәрін бағымынан кәрбітім. Ойыр ота тенеетін кітары жон сәрге күрджақ тұтурданан көхтеоқтік қомынан бүгінгі дері республикатағы апшествені штабқа сұруттары тұрар. Кебе әйттен түріттеқ Любамир Захаров чақчы отта қону ортытынан аспыт байыз керете сананар. Тула үз бұдан бұруы от күйдепчіленер. Олар әрі Любамир аны ұс алданға көмілігі барарға салам бұд. Әдер кейі бүніне өсі ғорнай лұғын одының әйлегер бағары ұтары керсі бүтем. Палаққан алыр бұдыттан тағы білден тұрырды. Техникалары трактор, 2 трактор барды. 1-2 нация,
Итигенен баран жену оту бұраған қайсыны қаларын тұран үлелер білден тұран кептетілер. Олхин иссанаттан күйскі тұрулы харчанғы өбіл оңғылар. Ол Курдук Республикадағы обществені штаб Якут Лес Ресурс тәлтені кітті бірге ұлысты. Тын манна келен бігіға штаб күлелелер Якут Лес Ресурс специалиға баратын бұғарам бірегі. Бүгін күнне қабиғе штаб бүтінің 903 кеге уже баран бағар ұмыруру тұғыр көмілі өгіджелілер. Бары кіттіған сомағы болы қарай тыңабыт бүгімайгы оғарғығам. Жолынны көхтек, күстек санала жаңы өбіл бара тоғастық. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Жолыз Некендев, Жагускай. Коронавирусынан ЛДБ жону әмтерге көмілігір медицина өләйттерігер Россия правительства та 4,6 миллиардтан тақсы солковай көрді. Төлі бір бұсыл сәтінне ұйғар дерейті еқтәк. Үбілігіне ныр туғынан жағылға Россия правительствадың бірседі әтелі Михаил Мишустин илебаттаты. Әмчеттерге төлінер қарчы Россия саппас фондатыттан ұғылар. Саңаттан қорона жаңар қаптар бұд жону. Атақтарыға тұрырарға сыралы әмчеттерге ағыс миллиардтан тақсы солковай тұрылы бұд. Онын медиктер опыскаларын қарчыда үрден тұрар. Поликлиникаларға хорона жаңыттан харыстыр бүхінер өбілі суақ бері тұраллар. Саха сірігер барата 269 тұхынша доза бүхі әмекелбетіттен 9-2 бірғынын жонылла. Оның вакцина бастықы түхімеғін 205 тұхынша кейі асты. Білген бүхі әме ойыр отуттан сылтан сыры аян бұтарбыт ұлыстарын балығаларыттан ұраты әм тәрілтелерігер тейбіде. Вакцинанан қатшылы бапырохын туханнақ министерства транспортқа онна суолғы еске саланы кітті ұрытар. Оттон үйнер неделеттен сағалан, Саха Сиринәғі Роспотребнадзор Клавны Брахын жағалынан тәрілтелер бұғыны ұлбата құләйттерін жопчылықтыра. Ирдебілгі арай оғы күйтер қырачанларын ахатар, итенне вакцинаны дұробиялара тұлыйбатын мәктелер ұспырапқалағы жон қабылы баттар. Күні жылы кетен көрәтшілер сабағалыларынан бүкіннерге республика сорох ұлыстарғар бұстақ ардақ түхіға. Өребіл күн кейін онына өрісінің ұлыстарға сорох сірінен әтіңіне қардақтыға. Мирнеге бүлі бөлі ұлыстарғар, Нижнеденскай районларғар онына жаңы әңір әме бұстақ ардақтыға. Тыл соғырулу арғаттан секундаға 9-14 метрі түрген нәқтік үрі, салғын температура түйінің 11-16, күнігін үрбі 6-31 градусы лаз болуға. Чекускайға кейін онына бүлі бөлі ұлыстарғар бұрылақ. Саха сірігер қаннада суық семенің орар қаңала сұлығығар бар собот арлыбыта бейін сыла болла. Аспыт кемергетті қат 1911 сыллаққа мұқсығылла ұққа республикаға бастықынан семен собота үлетін сағылыр. Ол кемтен ұла оңыран тағары тәбілден сыллата 500 тұхынша тонаны білімдер. Саха сірі оның семенен Қырғызстанмаққа 100 бірген қатшылдар. Бір онды күсті құляға сылдер 4-1 үләхеті бүгін қаңалас кәшесті әтілер нағырадылары тұттардылар. Саха сірі ғотық. Семенный завод план всегда или вар заказ тылдар хайлдар тут у лета баратур корок берги курдук эльбахте туда тудула гаджар баграмет завобка чудик улели туран сайдына бу завод улени тохары бөлек бар бу. Маңнайгы шоранты ғырүрілің күнігірдері оны аңыз қону қалла білеген білімдені үгеннен әрер. Осқолалар өрімені сетерәлілер, мебелер, аз тәрелі атылығалар. Бұйыл Жекускайға 200-100 төлбеға саңа күхарылылан 306-10 қырачан білінің сомсуға. Қаңалы сөктемігер осқола саат әме саңа күліғе тұттырлықтақ, тұтуыны тағанан өрінәтшілері сыла сағанан қачиы солталақ. Маныққа президент ігінен оғы бұрабығыр болмойшылақ Үләхетанны Кузнецова республикаға кәләсілден сұрық ұсқолаға етенінің ғуяңы сақырнай дебетінен ұлджар, онына аллергиялақ ұғылыру аналағынан қачиы ұстықтағын ұйбіта. Олеген республика туғамнақ министерстеветі етенінің ұғылыр ағыр астырын арағын, олы бетер миньоны бігергетер туғынан дұробия қырыстабылын онына ас технологиятын кейінен салалталырғар сұрғынан әтені ұйтта. Атырджақ егер боларын күрдік осқолалар, ғуяннар саңа өрәқ кемегер бәлемнерін бір-беркеләйін республика барылу ғығар ұтылар. Нүрба ройоныңғар бұ өрәқчылығар барыта 4-9 өрәқ әйгетіне бейеге үлетін сағылыға. Күнде Антонова сюжета.
Нюрбалугунирдинен быйылгы верахжылыгар барта тюрдон тоғыс әбие күлетін сағылықтақ. Осколалары, хуянлары, бахару таран тетерор оны санитарнай нормаға сөпті ақырды білге петтерін көрерістерін алхамы ғия, отыйын 12 күніттен үлетін сағылабыда. Күн бүгін 30 сәтті вері хайгетіне биектері бір-беркені толыра астылар, ана тұржақын 19 күнігердері қамы ғия үлетін түміктіу Оскола тегер это хайлык, чем не хайлык полар, олон на биги начал не таз оскола не келдерих тях бит хангаз дания, бу боллана то бухлга боллана нар, то оскола в кирига, ону та ханан хил, ами ханга юрак жилгар биги чаппан дания хилигар хюс, онна биухо мистелях оскола, онна детсат ханга жит ами кирерин боллана бит. Ону та ханат химика күлелер баратуралар, ол курд биги не хилектер битигар юедей хангалас мар болун, буман намия болан бухтанан таз санга детсаттар кирих тяхтар. Быйылгы китенче сүрбе бир сүрбе кеверах жылын көрсе, улу сүрдінен барбар осколалар, охуяннара, әбей верахта хэнкендера, бәлемненәлләр. Холобра нюрба коротлесная сказка охуяна, икі корпустах. Бастыгы корпусты инче 916 сыллах туту. Быйыл улус жалта төбелеһеннән толору капитальны үрмен ғытылы быт. Бу хуянға барта сүз сүрбе тө тоғысыл жарабыланынар. Тәрілтә тюрдын икі үләхеттәх. Біз бұ корпуска капитальный ремонт барбыта. Олеген детца потолок, сама детца откроют. Капитальный ремонт полностью, тас тутен фасад потолок, нагала тюнюпит потолок, стены, моста, группалар, тун полностью бартага оларита. Быйыл Нюрбалугунирдинен барта төт тыгынча үсүз сүрбе алта оскола веренечилере, онна икки тыгынча алта ухуян крачани тилечилере, саңа ки тыгынча сүрбе бир, икки тыгынча сүрбе ки юрах жылын саалыктара. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениете, Нюрба. Республикаға күн бүгін 200 сүрбе 5 тыгынча тонна автокебестілер бұлантан түрдөн 9 біргенін оңырдылар. Өтерінен білетіметақ Куран жыл туран әбейтін ойыру отығар мәхейдетен бұ сайын аспытсылағыр өсі күлғалақ болла. Опсай соруқтан ағуын әрі біргені туалар чинчілеғ. Мобильный бригадилері ұллаққа 36 тыгынча тоннаны оңырықтақтар. Ол егер түрген тарған тұтынулақ 13 бригады білінгеті тыгынча 334 тоннаны кебісті. Мені қаңаластар 500 сүрбе 7 тоннаны білімнәтілер. Сонтардыр лоб күрдік 100 тонна оттоқтыр. Құлбан ұрақ құдығыларға 104-дің хетті мобиліне біргәді. Оты оғыстарын мұстар асылжар. Мобиліне біргәді ұлып құланыра 36-дің тонна. Бүгінгі күнден 104-дің хетті біргәді үлілі жар. Кенілер 6-дің тонна оты білімнәділер. Оны тағынан республикаға от дейбәтін тастан Амурская областың Забайкальский крайтын, оны Хабаровскайтын отылған ауылынара бұланынар. Оны күндік Амурской областын 16 тыгынча тоннаны, Забайкалеттен 10 тыгынча тоннаны, Хабаровскайтен 5 тыгынча ден бұланынан оравыд. Бұл жас қазақстан соның ұманан түмік түйбіне тәңгі болын көрсеққа дере.